Si Mario Mando Asinmilyo. Istorya ni Maria Teresa O. Rabano. Si Mario Mando Asinmilyo magturugang. Sinda mayo nanin magurang. Permisindang suruwayan kan lugar na iniistaran. Si Mario nakaistar sa kubo. Si Mando man nakaistar sa bungalo. Asin si Milyo man sa harong na sementado. Sarong bareta ang naglakop sa banwaan, na sarong bagyo ang maabot pagkabanggi. An magturugang nag-asikaso kan sa indang mga sadiri. Uminabot ang bagyo